Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 10 khou riulou da re. Asai daw hei class 10, 12 tuang result patna neihlamei khatni zangsimei azuh naina bam tuang the. Khatni result gayna patmei nunc rui bui tuang line khou ta gut khou na, bui tuang college khou admission sw khou na, ramh ge thei result guang tang chang makmei nunc rui tabui thiak sw khou twna confusion khou ramh ge thei lung gay kadanmei azuh naina bammei ganv khou meic kaguayna khang mi pu tuang lam khou tei katitna sini solution kachang gaymei tiilou nuh pung e twmei lwm gaymei le kazauhna aniu tuang guest khang sanei tuang Tamenglong town khou kasing rau kanmei certified career counsellor ra khou kazauhna bammei Miss Azik Nga ta meic guayna khang phungc guanglou e. Rayna mi pu tuang bam khou riulou e. Kungmei azuh tinmei azuh nai sini mi pu tuang session mata khatna kha la cham khang guanglou takmei khang ta mpeyna thun ku e. Kumna ai ruina ni introduce lou kan the, kumit ki nang tuang details swmeina nang tuang self introduction ta meic guayna khang tiilou pu. Reyliangmei khou kumna nang rui ata invite swloumei khang ta kumna thun kumei ta ni express swloumei tuang the, kummei tuang platform gaymei ta lou towna bammei khang ta kumna nang rui ata invite swloumei khou ta reyliangmei khou thun kumei tuang the. Kumna azanc sakmei ruina thu Singkhiu Zikliu Kamei tw the, kum sini Azik Nga ni kumna thay nuh the. Kumna ai ntaw taw swna students pang khang career counselling hei ni kumna gayna ni kum sw the, nang rui sa kamei ti kumna trained certified career counsellor na ni kumna ni sa the. Apart from that, ai hei One Stop Centre khou ni Ministry of Women and Child Development bang khou psychosocial counsellors na ni kumna One Stop Centre khou taanc taanna bam e. Mi hu khou tei school counsellor swna Central School khou, taw hei KV khou kummei ramh mak the Navodaya khou Central School tuang school counsellor swna, say around of 7 years hei ni Tamenglong khou guang atuang full time swna Tamenglong khou guang taanc da makmei hu khou kum school counsellor swna ni kumna taloumei tuang the. We duina mi lung khou nang tuang brief de tiki nang rui tat gutlou kanmei talou kanmei ta meic guayna khang salam ta thun ku the. Kumna ta hu mathangmei swna tatkai dummei swna aniu tuang viewers nunc kaguayna khang career counselling twmei simple word meic guayna thay gay nuhmei thiak khang tina explain lou. Kumna nang sa kamei ti kumna taw hei students pang ruina taw aniu tuang state board tuang ni the, CBSE tuang result ni the, 10, 12 tuang kumna result hei declare sw kanmei hei just some few days back ni. Kumna reyliangmei khou pu tuang program khou zauna bam gaymei students pang in particular kumna congratulation tw ni kumna wish lou nimei tuang the. Thowkumhmei rui thu sansimeina tu khang the, ramh mak ge tei the, karam ranv twna gay dat nimei tuang students kan sa ni naina bam nuh e, mi kaguay khang ta nangniw lung gaylou purio, kha ramh mak ge thei nangniw lung ryanra purio, kumna aniu tuang panty khou failure ariumei ruina ni kumna mathang khou tagut datmei ganv khou daic ranvmei tuang chang khak chang khou tagut dat puni de twmei ta students pang khou ta ni dishearten swlou mak khang ta kumna salou nimei tuang the. Kumna career counselling tuang lam hei kumna meic guayna ruina ni kumna thayna bammei de. Mi khou ta katina simple term khou twna samei ganv khou career counselling twmei ho, it is a process e hei a. Process students akhat ramh mak the individual akhat tuang interest ramh mak ge tu the katuang personality and most importantly katuang intelligence hei ni kumna identify sw lana, mi tuang factor guay hei zauc lana, katuang potential ta discover sw lana kakhang tabui tuang career khou tagut ri thei chanu puni cho tw lana counsellor akhat, trained counsellor akhat ruina guide swloumei tuang process ta te kumna isam sama meic guayna rui thay nuhmei ganv khou kumna mi tuang process ta te kumna career counselling twna ni sa tana kai pala khe na ning e. Mpeyna thun ku e. Kumna aniu pou pei dau twn ho, education is ilamei nai, cham, lairik chammei nai, cham makmei nai. Kumit ki taw tuang khou swna ho, lungcsi ni lungc gay ni lairik ho cham ra ni di he twmei tuang mindset khou ho nai he kumit ki lairik cham gutmei kumna career counselling ni mpeyna nthukmei de tiki hei tuang mentality si ta ho taw taw swna ho guanglou mak nga bam e ni. Hei khou aniu tuang parents nunc khang bui message salou ni bo ramh ta students nunc khang ni bam nuh e. Career counselling tuang importance hei kumna nang samei kumna thay makmei ni mpeyna nai the. Kummei ganv khou career counselling sw suilou ti makmei tuang reason khou rui ni khwan the, taw aniu tuang town khou talou khou, ta sam sammei khou reality khou samei ganv khou so many pass BA graduate ramh the, MA graduate hei padik the. Kummei tiki kaniw hei taanc, kaniw khang job sector so ramhmei makmei kummei, Delhi khou lairik cham tat the, Shillong khou lairik cham tat the, Bangalore khou cham tat tu the na thun cham tat bam the tiki kai guang dammei ganv khou jobless swmei tei. Kummei pang hei career counselling aniu khou sw suilou makmei tuang effect khwan de, ram ta impact akhat khwan e na kumna ning e. Kummei zaeng khou ruina kumna, again, students pang khou, parents pang khou career counselling tuang importance ni kum thaylou khang ta kumna salou ni e. Career counselling hei gayna swsuina swloumei ganv khou kaniw tuang students tuang life, high school khou rui, higher secondary khou rui pu tuang level khou career counselling hei swsuina swlou e thei thu, kamei tat nimei tuang line khou tei ni katuang potential hei tabui cho twmei tei identify sw lana pu tuang line khou ta kamei ta gutmei ganv khou aniu khou success rate hei ni kumna gay puni twmei ta kumna lwm e. Mpeyna thun khou hei importance ta sa chuina salou bam the. Kumna aniu tuang audience hei ni, parents ni mpeyna nai de twna lwm gay e. Hei khou ta na nunc ta gay ran chang khou ni kummei tuang kadaw cham ni tiilou pung the twmei ta ni lwm gay the. Kumna taw sa kam kumna school ku thau rap twmei khou ruina hei counselling hei ni kage nai na khum the twmei ni lwm the ni. Hei da ru khou, ai introduction khou ta sa tawlou makmei khat hei, sis Azikna hei Pathfinder tuang founder akhat swna Tamenglong khou katuang career counselling centre na khang hei ni kumna laalouna ni bam e. Mi pu tuang experience khou kum bo nang lan paloumei a mansei pang aniu tuang tangmei tuang chamna nunc khat ni, puipu nunc puni the, hei tuang benefits hei la bam dai. Kum bo mansei pang tuang response. Taw hei lou bam de na ni kum sa twna kai pala khe lou bam de ki awareness hei mpeyna rau de. Awareness hei mpeyna rau de tei ta ni sa na ni kai pala ge. Kummei tiki just ai ni not even a year ni pu tuang centre ta lan pammei tei. Kummei lungc khou students kan sa serious parents and children ni, students ni guang de. Guang lana kaniw mpeyna concern naina, pu tuang anu ti hei career kakhang chanuhmei tuang line khou tei zaylou ni the twna guangmei ni nai e. Kum sini thu awareness hei kumna rau e twmei tei ni kum sa twna kai pala ge. Guang thu guang bam the, guang a, asei kum, taw hei, last year lei, August khou tu ruina, centre hei kumna laaloumei tuang the, kummei lungc khou last year thu very few students turn up kummei tiki asei kum hei, taw hei, students pang result khwanmei ganv ni the, result ni patmei ganv ni tina the, mi ganv khou thu students pang ni the, puipu pang ni the, opportunity ta louna thu kumna guang ni guang bam the ni tuang se, aniu Tamenglong town khou ni ni. Awareness tei thu nai the, kum sini awareness hei guat di na ni, guat di na ni. Asei tuang platform khou ram guayna ni thay nbumei ni, khatni kathuk ta thay nbumei ni laatowmei sw kan ni ho twna kumna salou ni e. Hei da ru khou, taw aniu school tuang ni the ram ge tu tha, kahu nunc nang mi pu tuang, career khou tat gutlou kanmei tuang experience nunc khou rui thauna students nunc hei bai baina katuang background ni the, katuang, intelligent ni the bai bai gum ta bui thiak swna nang hei student khat khang, kasiam tuang ni tailor sw tuang ni hei nunc khang chana khang ta. Career choose swmei tuang lam khou kumna salou ni the. Career hei choose swmei hei, two angle tu khwan na ni ni, nai e. Mi hei intelligence rui, ramei the lairik khou aniu pol lana, lairik azo rui diloumei tuang khou ta lairik tuang khou tu lou khou ni. Khou rui swsui lana, taw hei example khang taw hei medical thop pat kanmei kummei, engineering tuang ta kanmei kummei, civil service exam thop pat kanmei kummei, ram the military service khou ta kanmei, hei pang competitive exam hei mpeyna face swna, tat kani, tatna intelligence khou ruina, kumna career pursue swmei ni nai the. Kummei tiki thowkumhmei nu thu tu khang the ni. Azo rui nchamlou bam tei sini kungmei, lairik ta conceptualize sw ngam makmei ni nai e. Ganvsa ruina, lairik pona karam bam tei sini understand sw ngam makmei ni nai thang nai zing de, masei tuang intelligence hei bai baihmei thei lana. Heikumhmei pang khang tu ruina thu skill based tuang, career swna tat damei kummei. Somei kiu, katina intelligence ram ta IQ kawmaimei pang tu lou khou ni, intelligence base khou rui career sw nimei pang tu thu kaniw tuang intelligence hei diagnose sw puni, kaniw khang tabui tuang career fitness hei nai, swnu puni bo twmei guay ta diagnose swna career hei recommend sw the. Kummei tiki thowkumhmei khang thu, mei tuang intelligence base khou rui career choose sw ngam makmei ni kumna nai thang nai zing e, mi khang tu ruina skill base khou. Kaniw, just example, class 10 hei 3 years thu tei sini pass sw ngam makmei, heikumhmei ni nai thang nai zing dana student kan sa khou ni. Mi pang tei ni dishearten sw khang mak ge, kaniw khang talent baihmei gay ranmei nai bam ni nuh de. Mi tei kaniw tuang skill base khou. Heikumhmei nu pang tei zauc gut datmei ganv khou electrification tuang, taanv hei taanv suimei kummei. Ramei the aniu tuang kai sam taanmei khang khou tiling tuang khou sw suimei kummei ni kumna vocational tu khou kaniw khang skill base swna kummei khang ta career hei pu tuang line khou tei kumna, explore ti swlou dat twna tuang in that way ni kumna handle swna bammei tuang the. Mpeyna gay e. Hei tuang opportunity la zai thu unemployed hei rav kai pung he twmei ta lwm gay he aniu tuang town khou ni ni. Kumna, nang tuang career counselling tuang journey khou nang tuang biggest challenge nang taw ningtowmei kummei nai the salou pu. Challenge nai e. Naimei hei ni, se, career counselling khou atuang centre khou guangmei guay rui ni kum thay khou ne du, there is one test ni, psychometric test twmei hei nai e. Mi tuang psychometric test hei mpeyna standardize swmei tuang test re. Katuang reliability score ni mpeyna kau de, as long as aniu tuang country khou career concern swmei kan, I mean, as long as career is concerned, aniu tuang country khou swna thu. Mi hei psychometric test hei students akhat rui swmei ganv khou, psychometric test kiu tabui cho twmei ganv khou, nuh tuang intelligence hei identify sw puni, diagnose sw puni, nuh tuang interest section hei identify sw dat puni, kum da tangmei tang ta, nuh tuang personality hei, students akhat tuang personality hei diagnose sw puni. Mi kaguay tei diagnose sw kai lana, o, nang tuang personality theilayna, nang tuang interest theilayna, nang tuang intelligence theilayna, nang khang pu tuang career hei tagut nuh puni the twmei ta career fitness hei, say around 10 career fitness students khang ni recommend sw tuang. After doing that test ni, pu tuang psychometric test hei swlou tangmei ganv khou. Kumlou tu sini challenges ke kumna bo ki students kakai ta dat puni the. Kakai ta datmei ganv khou parents, some parents ni, medical kanu ta, by any means nang MBBS sw ni de twmei kummei, ram tei medical khou tat gu ni de twmei kummei. Kummei tiki pu tuang psychometric test, test pamei ganv khou medical khou recommend swlou dat makmei ganv khou ni, kakai guang datmei ganv khou counselling swlou tangmei tang ta, sometimes the students like, parents rui pressure ti tuang, whatever nang tuang career counselling khou recommend swmei tuang career tei by any means, medical nsam ra ni de twmei kummei. Ma students ganv sa khang subject selection khou ne, class 10 pass sw rap twmei ganv khou, say science lou ni zat makmei students nai tuang. Kumna na kaniw tuang psychometric test swmei ganv khou science khou ni recommend sw mak tuang, humanities subject khou recommend swmei students ganv sa ni nai tuang. Kaniw kai ta datmei ganv khou puipu rui na whatever it may be, nang science lou ra ni de twmei kummei se. Pu khwan the khang greatest challenge ni. Interest twna ni ram some conflict arise ni after doing that test. Parents ningmei khou na kha kum pressure sw kai datmei tei, at the end of the day, students go back to their own house ni. Kummei ganv khou ta, but the challenges daihmei khat khou ne na ni, chaklou e. Tau hei ta ho, history khou rui na proof nai bam tuang he, kum swlou khou rui na kum, khatni khatni guang tau makmei ni ni. Thun kuaimei guayna khang share sw chamloumei khang ta. Kumna, tau career counsellor twmei hei aniu tuang kandih, especially aniu tuang town khou mpeyna rau hakmei de, kagena hakmei bam sini na ho. Kummei ki nang few khat kanei na naimei lung khang ni kazauhna bam he, aniu kage nai rapmei phungc guang lana bam ta nunc ta ni thun ku the. Hei da ru khou, bui rui inspire lana nang hei mansei rui ta raumei chang twna khang he ni hei chang ai nang tat tuang. Tina share sa. What inspire me tu tuang hei na ni. Kummei ti the, counsellor akhat swmei tuang, at the end of the day, the joy and the satisfaction kum phangmei ni nai e. See, counselling is all about kum sw nina mansei ganv khat ta, mansei ganv khat tuang potential kalung khou nai bammei ta, just helping individual akhat ta pu tuang potential ta discover swmei tuang process rap de, counselling a. Kummei ganv khou, just example, the joy of this profession tu khang he. Ai ne khat nunc ata, Tazei Public School, aniu RBCC tuang school ta thay e, kumna result ni aina bam bam e. Kummei ganv khou, Tazei khou pum hei 20 students appeared sw e ta. Kumna 20 students first class. Kumna kum tuang, kum tin pu tuang result tei how lana ai principal ma'am khang just congratulation twna ai message salou tuang. Salou tiki pu tuang principal ma'am rui akhang reply swmei kiu, ma'am, nangniw tuang contribution daina nai e tw tuang se. Akumhmei zaeng khou rui cho bam tiki nang neih khat kaina school khou career counselling program swloumei tang ta, I can see a huge difference, a huge change how pat re ta. Kumna nang kaina career counselling swloumei tuang thay he na, ata tini ti neihlouloumei tuang ni khwan he. But I think all this inspire me to become a counsellor twmei khat ni the. Kumna specific sw hak ramei ki ho, thaymei ki da incident khat mi ruina sw nina he twmei. Yeah, one incident akhat ni nai e, ai Shillong khou atuang graduation sw bammei ganv khou. Radio program, radio tuang telephonic program akhat nai e. Every Friday evening e ni. Kumna na, adolescents bang tu khang the, ramhmei ta youth bang, students bang kaniw tuang problem naimei ganv khou, counsellor apui khapui ta rui phone sw lana live telephonic radio program khat nai tuang. Pu tuang program tak mang king king a bammei ganv khou, kum sw nina, asei pui ni ku gay hak ding e, pui ni kum bam ni ding e twmei tei some wish sw nailou kan e. Kum sini ai mi khou ta kaganv kha khou ho amuh danna ni bammei tuang e. Kummei ganv khou kummei tiki I seriously, I think, prayed for my career also, atuang career khang counsellor tuang tagut bammei hei ni. Kumna kalum ma bammei ganv khou pu tuang career ka tuang line hei ni Ravguangc ruina khang kumna chang zayloumei tuang khwan the na ning e. Ke counselling hei maansei ganv khat problem naimei ganv khou somehow we are there to listen to their problem. Kum dammei ganv khou at the end of the day client pang tu khang the centre khou guangmei pang, I feel good talking to you. Or like I really feel myself, kum sw nina ai mpeyna strength phang da the nang ta kasuloumei tang ni. Kumna at least you are there to listen to my problem twmei khou ta. Kummei tei kumna at the end of the session neihloumei phangmei tei hei da. Inspire sa dam tei ni. Okay. Kummei ta career counsellor hei baihmei sa dre ta medical kum kum pa ho specifics na kaniw tuang line khou ta kaimei ni nai. Mi tiki career counsellor ho kandih khou taanv hei zumei naimei khang guide sw ni tim ho nang bui thiak khou ruina hei tuang kumna taw taw update swna bammei bui thiak khou nang ra nang ta update sw da tuang ni current trend ta. Mi hei ni kum swmei ganv khou 2012 khang ta rui atuang master luai di the, MSc Counselling Psychology hei ni. Kumna luailou the, luailoumei ganv khou kumna school counsellor swna ni kumna tingkum 6-7 years e kumna tat guang the. Tat guangmei lungc khou opportunity career talk swlou khang ram the, career counselling khang kumna matak matak kumna opportunity phangmei ganv khou kumna tatlou twmei ganv khou arana ni kumna kakhan the, I need to kum sw nina atuang knowledge upgrade sw mak the nuh mak the, ram mak ge ti the, update sw mak the nuh mak khe twmei ta. Kum twmei ho, even just last year ta, ai counselling tuang certification course, exclusive swna career tuang certification course e kumna ai course e alak swna ni tagut dammei tuang the. Mi tei atuang ningting hei mbu khang ni. Kum da tangmei tang ta ai atuang specialization swmei hei iDream Career Counselling Centre twmei, iDream Career tuang Delhi khou nai e. Mi ruina, mi tuang the beauty of this institution is every month hei kumna counsellor all over India tu khang the. Mi hei kumna every month hei aniw kumna session hei nai tan de. Maguayna virtual khou ruina ni. Kumna nthuan ni from 5 PM to 6 PM another session nai puni de. The counsellor guay kumna maguayna guang kariu puni, experience share sw puni, kakhat tuang thay makmei kaguay ta kumna share sw puni. Session hei kumna every month ram the weekly base khou sini kumna pu tuang institution hei kumna counsellor pang tuang knowledge upgrade sw bam khang ni. Kaniw lang tan tan bam e. Kumna ai pu tuang session tei ni kumna attend sw ta tan ni bammei tuang the. Oh, sorry. Hei khou ta nang tuang course luai sini kaniw ruina ni, hei tim tu ni, gay hak mak kha re. Mi ta nang taw a, alau di e kumna sini mi pu tuang line khou ni tingkum kai sina tagutlou hina ni. Kum zaeng rui taw nang tuang experience le na, thau kummei career counsellor alau taw thau dammei nunc sw nimei na khou ni tabui advice ta kha kanei tiilou ni bo. Advice swmei ni, career counselling na ram mak sini could be a psychosocial counsellor aniu tuang. Ram mak ge tei counsellor for the addiction. Kumna any counselling field khou tat nina kummei bammei mansei nai khou ne, tw e tei aniu pu tuang profession hei aniu mansei ta nkholoumei tuang profession ne na ni kum sw tena gay, kai pula ge. Kumna kazauh gay o twmei tei ni kumna invite sw ning e kalam thu, aram khou e pu tuang counsellor tuang sing hei ni rau hak di e. Kumna especially mental health tuang khou kummei ni mpeyna kage nai e twmei tei I feel sw e. Kumna alau younger generation pang khou aniu khou counsellor hei addiction khang tuang addiction khou specialize swna deal swlou nuhmei tuang counsellor ni kage nai, mental health tuang kage nai, adolescence issue tuang mpeyna kage nai gay e. Kum twmei alau pang tat nimei pang khou ta, mi tuang aniu khang kum sw nina work demand hei ni na gay de, luai patmei ganv khou ni. Kummei zaeng khou ruina aniu khang opportunity talou nuhmei tuang space e mpeyna nai e, kumlana mpeyna ni enjoy sw hakmei tuang profession de, tat chuyna talou, kazauhlou pu counselling sw nimei hei, na counsellor khat sw nimei hei, nang latrik hei rap ni de twmei tuang mak ge, but your commitment, mansei ganv khat tuang problem naimei ganv khou nkholou nimei tuang willingness ta ruina nthuk diangmei e na ning e. Pu tuang mansei ganv khat tuang ryanramei tuang purit ta phungc kholou nimei kaguay thu counselling tuang profession khou ni kumna join sw o twmei tei ni kumna salou nimei tuang the. Mpeyna thun ku e. Taw gay hakmei ram kha tha society khang service mpeyna tiidatmei khat the twna salou kan the. Kumna kandih luan khou zauc dre tha financial biak twn ni thu kum bo. Yeah, financial khou swmei ganv khou ni, as long as aniu tuang Tamenglong tuang scenario khou na kazauc e tei tei mansei pang e awareness makmei ganv khou, client hei guang mak ge tw e tei thu aniu syan income generate sw nimei tuang ni problem ni nai mai pung e tiki thu aniu tuang lan pammei ganv khou income ni guang puni the twna ni ai thu lwm de. Kalam thu kum bo twmei ganv khou ai addiction pang khang, somei ki substance abuse tuang case khang ai expert rap mak ge. Kummei ki many parents come. Nang ano pu ram the hei kummei ganv addiction sw bammei pang se ai addiction swna hei ne, ata counselling tiilou o twna ni kum guang e na. Kummei tu e the, demand hu nai de na ni kum so twna kai pla ge. Mi tu rui private sector khou ta so bam twna hei ne. Kummei tiki hu government sector khou so dammei ganv khou thu, like, any kind of department khou ni counsellor hei kumna recruitment ni kum ta kai bam kai dina ni. Government sector khou ti hot government tuang sector khou ta dalang the. Kum sini aniu private sector khou somei ganv khou nang tuang specialization ram the, nang tuang degree luai pana aniu khou career counselling tuang center na ram makmei any kind of nang tuang specialize swmei tuang center ta lan pammei ganv khou income generate swmei tuang source ni nai pung de twmei ta ni kum ning e. Aniu Tamenglong khou ni ni. Thay tak makmei azu khang ni hei raloumei rui na kadaw chamei nai pung he twmei lwm e. Kumna, kummei ta taw nang tuang professional baihmei khat nu gudatmei ganv khou, taw one stop center khou ni tana bam he tu e. Ma one stop center hei tabui si cho khatni aniu tuang Tamenglong tuang context khou lana ni katuang impact hei bui si ho nai bo. Again, career counselling hei one stop center hei katina baihmei de the. One stop center hei kumna thayna ni bammei ni nai bam kan the, thay makmei ni naina bam nuh e. Ai kumna so sona bammei tuang e, one stop center hei aniu ntumei no pang khang exclusive swna, ntumei no pang tuang office the na ni kumna ai so bammei tuang e. Aniu staff pang a rap makmei ni. Kalam ho ntumei pang khang special swna lan patmei tuang office the. Mi hei office na ni kaw nuh e, kummei tiki kaling thu sheltered home de hei ni one stop center hei. Hei ni Ministry of Women and Child Development bang khou tuang program akhat the. Mi hei center akhat re ki tabui thau thau khang ta special swna sw patmei tuang cho twmei ganv khou, ntumei akhat sw lana, for the fact that you just being a woman, ram mak the nang ntumei akhat swmei zaeng khou ruina, nang ta mansei akhat rui usit mak nga, mansei akhat ruina nang ta loukeina kummei. Ram mak ge the mi khou hei usit mak nga loukeimei twmei ganv khou, taw hei domestic violence tuang case peyna nai the. Even this one, abusive relationship khou bammei nai the ni. Heikumhmei kaguay ntumei no nunc problem naimei bam, problem naimei kaguay tei one stop center khou guang nuh the. Hei a sheltered home the, nangniw rui guangmei ganv khou, or ram mak ge the thau kumhmei ruina problem naimei ruina guangmei ganv khou, center khou tu zangmei kaguay free provision de, tumei zangmei free provision de, tang ruina ziplou khang, tulou khang kaguay ta center khou ram guay nai ngam puni. Kumlana, ntumei pang ryanrana bammei pang khang guangmei ganv khou free counselling swlou puni, free legal aids nai e ni, tang rui free medical service nai puni. Kumna any kind of domestic violence khou ruina victim sw bammei kaguay khang exclusive swna pu tuang one stop center hei naimei tuang the. Mi twn ta ai kumna psychosocial counsellor twmei thu, ntumei pang lungning ryanrana guangmei pang khang kumna counselling twn tei ni tii bam mei tuang the. One stop center khou. Aniu tuang town khou ni la bam gay da, nsai kum bam gay da. One stop center join sw rey khou ni, relax sw hak puni di da na ning, relax sw de, relax sw mak ge tw tuang ram mak ge. Kum aram khou kum e tuang case nai bam pula ge na kumna ninglou reyna tan tuang he. Tan mak surprisingly aram khou ni nai gay de case ni, unfortunate tu khou ni ni. Domestic violence tuang case e peyna kum nai e, guang e, guangmei ganv khou aniu counselling swlouna thau kumhmei khang thu couple counselling ni sw e. Kumna kaniw hei abusive sw hak nga bammei tuang family relation ta couple counselling sw thay mak sa ni ni. Kumna swloumei ganv khou kaniw gayna family kanei bam kariu dat kanmei kummei. Kummei tei ni katuang impact kun the, kummei tei ni howloumei ganv khou peyna ni kum neilou mei the. Kumna aram khou ni nai de. Taw thu one stop center, aniu one stop center tuang lam hei ni maximum awareness ni kum tiilou kan the, every villages ni. Kumna taloumei ganv khou nam nam hung pang ni aware sw, kumna kaniw tuang problem naimei ganv khou sheltered home, one stop center khou shelter lou ra ni twna direct guang mak sa ni telephonic khou rui kaniw counselling khang phone sw guangmei kummei ni. Kummei tuang case aram khou ni nai bam the. Thunc ku e, aniu tuang kandih khou tuang kiu, twna pang sa pat ngam makmei nai ding so kai. Encourage kumna kaniw tuang, kaniw nzianmei, kaniw puipu na ni, kaniw pou nai na ni encourage sw da mak ta kum nit na he twm tuang kummei nai tim ho. Suffer ho swna bam gay khang he twm ho, mei ni ninglou he tiki guang bammei ni nai dai twm ta ni. Guanglouna, meic guayna aware sw kai e tu tha, aniu tuang level ni kauhmei ku dat pung e twna ning e khatni abuse na bam pang ni kaniw ni tina step back sw damei pung e twna ta lwm e. Mpeyna thuanc ku e niw ruina tan chuyna talouna bammei khang ta ni. Twna pang ta zay thaumei twna pang ta na ramh khe ni tuang society ta the twmei lwm gay the. Kumna mathangc khou sw dana government tuang scheme na ni initiatives bang khou Beti Bachao, Beti Padhao hei tuang ni mpeyna kumna campaign kummei bui bui swna kum tatna bammei ta ni how ra ra be kaganv kaganv khou. Hei kiu, chumna government rui hei a talou ho twna question sw tuang ram ge kini. Talou ho twna kumna perform sw bammei azuh ni nai e ni. Addiction kini tuang puni, chumna na hei tingmik tangna kumna observe swna ram ta kum taanc palana photo kama kum sw khang ani. Kumna hei tuang benefits kalingmei kiu aniu kandihmei ram tha aniu tuang tawmei nunc kiu la bam dai kan tina. BBBP tw lou khou Beti Bachao, Beti Padhao mi hei ni again scheme khat mei the. Mi hei Ministry of Women and Child Development bang khou mei the. Mi hei ntumei nunc ta lairik tinchamlou o khatni ntumei nunc ta safe swlou o, nkhavlou o twmei tuang the tu e. Tazuakmei la khou ruina ni. Heikummei ganv khou mi tuang program hei ni, hei a, kaniw funding timei hei katina irregularity sw nai e. Fund guang damei ganv khou program hei sin ni. Continuous na BBBP khang staff recruitment swlou rammei ho mak tana. Mei ke district administration bang khou pu tuang program hei takei suina takeina bam e kaniw fund guang guangmei ganv khou. Mi again, mi tuang BBBP tuang program bang khou ni kum salou ni e, beneficiaries pang ni. Aniu, ai ni pu tuang campaign khou kazauh muayna. Almost every villages in Tamenglong twna so twna kai palak khe. Kummei tiki hoi, villages akhat kanei ram tei some few ho nai ni bam bam nuh e. Kum sini 99% ram tei 98% ho every villages e aniu cover sw e. Cover swmei tabui sw bo twmei ganv khou awareness program kaina conduct sw e. Ntumei nunc ta lairik ncham suilou o twmei ganv, tuang campaign bang ni mpeyna sw e ni. Kumlana, taw hei gender equality khou mpeyna awareness program ti e. Or ram mak ge tu tei reusable sanitary pads hei ni, quality mpeyna gay hakmei e. Aniu Jaipur khou rui liu tuang e, Rajasthan khou ruina. Kumlana mi hei kaniw ruina warranty team hei 6 month, 6 years khang reusable sanitary pads hei, BBBP bang khou tuang program khou rui nam nam khou tat lana ntumei nunc nunc guay pasuai mphuammei pang khang ni. Aniu pu tuang hei ni mei guayna khan zatlou kan tuang the. BBBP bang khou. Mi tang tu ruina, scholarship students pang khang, lungcsi lung ryanramaimei tuang students pang khang, education khou mpeyna kaniw excel sw tuang students pang e. Kummei ki financial problem naimei kum khang scholarship swna tiiloumei kummei, meritorious award tino pang ta aniu tuang district khou rui select sw lana ni, acknowledge swloumei kummei. Kumna sei kummei hei ni, kumna specific mi tuang program tu exclusive ntumei pang dat khang mei the, ntumei nunc girl child khang sw timei ho. Kumna selective fu swmei the. Kumna ntumei nunc pang khang asei kummei ni inter school tuang elocution competition kummei, sports kummei, tikei la swmei tuang program guay tei kumna gayna saloumei tuang the, BBBP bang khou. Kazanc khang a kha photograph khang a si ho ta kai mak ge. Beneficiaries pang khang gang sangmei tuang program khou ni, district administration bang khou rui mpeyna kumna pu tuang program hei ni gayna ta kaina bam e twmei ta kum salou nimei tuang e. Taw sa kum kumna, recently ni sports khat langlou kum e ni, ni tuang ground khou ni. Kumlana taw sanitary pads ta, ai swna ho guangmei ganv ta ho bamlou mi ki ai ni how tawlou e, cover kaniw ni tiilou dut dut ta khang e na ning e ni. Gay hak tuang benefits a, aniu tuang kandih mei guay ni laa tawna bam he ni. Hei nani sa than thek theklou dam khang ta ni mpeyna thuanc ku he. Kumna laa taw bam sini kazanc sa thay ta ti mak nga ni. Maan kanmei zu ni naina bam na khang he. Mpeyna thuanc ku e guang nimei ganv khou ni kummei tuang gaymei hei. Aniu nam khou bammei, aniu thay tak makmei ho government rui gaymei zu tiilou bam sini laa taw tak ngam khe na ni. Aniu thaymaimei nunc rui, nangniw rui kadaw chamei ta mei guayna khang phungc guang la tan tana bam pu ho twmei ta ni, kumna salou ni the khatni nangniw tuang team tana bam gaymei kaguayna ta ni thuanc kulou ni e. Kummei tha anei, deep sw sina ta guatlou kan hek tina pat damei na. Ta, tuang career counselling khou rui ni bam nuh e, ramh ge tha kabam kabam ni invite na nang kumna sa ta bam ni how e. Hei tatna bammei lungc khou ni bam nuh e, nang tuang any fun swmei tuang experience na ta share lou. Any fun na ni. Kumna taloumei bam kaguay khou ta, they are unique in their own ways. Kummei tiki, fun sw hakmei tu khou na ni, ata specific swna sa khang mak khe tiki, career counselling program akhat tatmei tuang journey ho, remarkable swmei mi ni mei khat ho nai e. Hei nung ta, akai gari four wheeler khou rui ata drop sw nimei mak tuang. Kum timei akai nunc pui rui two wheeler khou rui drop sw tuang. Swna hei nung ta ting ni weather ni simei tuang. Kumna chang tangakmei ganv khou, church zanc ho sa lak khe, church kha khou tat tuang e. Tatna anei hei church ngang tang hei ni kai la khou ni twmei ganv khou, ai hei gari ni two wheeler khou ta dung khang ta katina ni rauhmei na ni dung tan tina. Kummei ganv khou kai la khou ni na kapit kai khou rui na, career counselling ta gut ni hei na ta gutmei chang atuang nai, church mo khou rui na. Two wheeler tuang hook akhat khou rui na ni. Kumna kai la khou ni na kapit kai khou rui atuang nai, kapit kak riauloumei tuang memories khat nai. Khoutei the baihmei swna thu, kum, like, enjoy sw ngam de, tiki something very funny. Hei nung ta ni, tuang nai kak nga, kumna hei nung ta church gutna, kum sw hei, kummei ki kabang za hang tina ni. Kumna ryanramei zu ni ni. Kada tha travelling swna ni ta ra bam kum e ni ryanramei ni, neihlamei ni ngai, ariu bam gay khang hei twmei lum e. Mei tiki at the end of the day, mansei ruh bam ni, chui bam ni, phay bam ni, ching bam ni, students pang ramh ge ta guang a bam gay nunc khang benefits laa tawna bam tei ni. Mpeyna ntuang pri chulouna si akhat zi nungai hak de. Nsai khat tuang tu gaymei tim ni gay, mei ti katuang panty kasiam nuhmei thiak khou zayloumei ta ni, shapes loumei ta gay hak ge twmei ta kumna ta ni thunc kulou da ni the. Practice makes confidence and confidence empowers you. Hello, Tamenglong. I am at the Musician's Nest, best jam pad in town with high-end soundproofing. Some of the cool features are it's located at a prime location and top-notch amenities. The booking charges fits the budget range too, which is a steal for both the students and music enthusiasts seeking professional jam pads and rehearsal room. Not a musician, however, I find my way to reach here, and I am shooting my podcast, Voices Unveiled with Guikhan, at the Musician's Nest. So, what are you waiting for? Don't miss to book for your next jam, either online or on spot, and have the blast at your next performance. Thank you. Gay hei kummei thei taw hok tina fun swmei, mei fun ni sw kan hek mit ki fun swmei kha kai dal kho. Ma, as a newly wedded ni, professional le na personal life bi thi kha balance sw bam tuang. Difference kasa nai dam ta ni mi tang da kha ho. Difference na ni, ai kakhatmei ganv khou kum ni na difference taw swna ho feel sw ra mak ge, kalam ho just a matter of 3-4 months. Kummei ganv khou as taw e, atuang husband ni gaymei tiilou e ni, very supportive. Taw na si how e ni, like, drop me and I'm sure he will pick up ni sw da puni de. Kum timei ho, mpeyna supportive sw tuang. Kum timei ho, as, taanv akhat, atuang career counselling tuang lam the, atuang taanv akhat ta gut nimei ganv khou, ta ho mi ram ho, at least asei ho ta ngam mak khe twmei tuang sacrifice swlou, ai mi tuang reason khou ruina atuang taanv talou ngam makmei tuang sacrifice se thu taw nganv hei mak ge. Kumlana they are very supportive. Not only my husband, aganv na rap makmei ni, akaipu na rap makmei, atuang in-laws family kaguay ta mpeyna supportive sw tuang. Nian tini zai puni, they make sure that ata drop swlou puni, ata pick up swlou puni ni, kani atuang safety, atuang security khang mpeyna concern nai tuang se. Kum timei ho, mi tangmei le mi makmei hu khou tuang difference ata khat si mak ge. Mi tangmei tang, I feel I get much more supportive ni kum sw diakmei ta kum feel sw e. Kummei tiki mi le na no hei nai pa, no nai na twmei tuang stage khou ta lungc kan ti ho ni. Ya, sacrifice hei ho kumlou kan he, tan ngam mak khe, tan ngam mak khe twmei tuang kummei nai bam nuh e ki. Taw taw swna thu pu tuang balance tu khang ta kum thay mak ge, it's all the same. Gay ha ge kumlana, every women deserve ni. Nang taw la taw bam kumna khatni, tu husband khatni in-laws ta ni thunc kumei ndauhlou e ni nang ta supportive sw na ni. Nang rana ta na bam ni, kaniw tuang support ta phungc a ta bam tuang ni hina, kaniw ni nang rui taanv gay taanv ta na bam khat ta kadam lan cham bam he twmei ta ni lwm gaymei ta ni salou ni e. Nta, taw nang lungc guang kam lungc khou nang risk ni, biggest risk nang laalou kanmei. Risk ni, biggest risk. Kum ni na ai, amo, ning pat ram mak ge, kalam ho, si, ai, as it is, atuang way of, but, I do not take things very seriously. Kumna what it comes, let it go. And whatever it comes, gay khang guang tuang de twmei tuang lungning khou tarana kha kum nai kan timei ho, sini gay ni pu tuang risk swlou pun he twmei tuang, kum sw hak ramei tuang ni ho, encounter swlou ramei ho mak ge da. Kummei tha, career khou a, nang alau khou ra hei career counsellor sw ni hei na kura di ha? Mi tei ni, ai, tina kum swlou di ni e. Mi a, kalou tei ni mention sw khat du kan e, kalummei tuang lam khou somei tei ni. Kum mak ge, career counsellor sw ram ni hei twmei tuang khat sini ai ku mak ge. Even I'm not even aware. Counselling twmei sin tabui so, client twmei tabui so. Kumna aniu ganv khou, ai, aniu ganv khou twmei ganv khou, anei tuang age gap khou na peyna ni nai bam kan he, nang khou peyna ni alau di e. Kum sini, career counsellor, counselling twmei tuang sini nai hak mak ge. Aniu school kuna high school, higher secondary ku thaumei ganv khou. Kummei ganv khou, atuang graduation hei ai, atuang graduate swmei sociology honours swna ai graduate sw tuang. Shillong khou, Ladikin khou. Kum swloumei ganv khou, kummei tiki ai graduate swmei ganv khou ta, very, kum sw ni atuang career khang ai sari no kalummei Guikhan ni. Kalummei hei, ai atuang master in sociology ai takai da zi tuang. Kalam ho master in sociology takai damei ganv khou, ai master luaimei tang akup ni sw twmei khou ta, ai akhang, atuang final year khou, atuang graduation final year kumei ganv khou, peyna ai, tension loumei ta. Kummei tiki, kummei ganv khou ta career counsellor dang ta lana shout out sw ni na ni khat si ning mak ge. Career counsellor twmei ni nai bammei twmei thay mak tuang pudau tei ho ni. Kummei ganv khou a, kalum ma bammei tuang e. Ai kalummei, kalummei ganv khou akhang career gaymei tiilou o twmei ram mak ge tei ai tagut tina gay nimei tuang line akhang tiilou o twmei I seriously pray. Kumna at the end of the day, the ultimate counsellor is God. Ravguangc de ram guayna, counsellor guayna tuang counsellor ne twmei tei kumna ai, real, nim lo taw the kalam thu. Kalum ma bammei ganv khou, ai atuang master hei, sociology khou master enroll sw kani the na ni bam bammei tuang the. Kummei tiki I have a friends, apammei ganv khat ruina, MSc Counselling Psychology twmei hei, it's a very young discipline. Kumlana ntumei no pang khang peyna gaymei tuang e, nang ni, pu tuang course lam khou nang thay, mbuna thay ni bu zau twmei ata khou ni khat just surprisingly akhou than guang tuang. Thanna, oh, tabui tuang, pu tuang profession tuang lam kiu akhou rolou o twmei ganv khou. Kamei rui ro suina rolou tuang. Roloumei ganv khou, yes, I have to do this twmei akhat naimei tei ni. Kummei hei, ro ruina akhang chang laalou tuang khwan e na ning e ai kalum ma bammei tuang rasuai tei. Only atuang master lu, atuang graduate luai tangmei tang ruina counselling hei, who is a counsellor, who is a client twmei tei sini, real knowledge ta guang tuang ni. Kumna, alauna khou rui counsellor sw ra ni he twmei tuang mak ge, kummei tiki atuang rasuai ro rui dawlouna. Kumna ai ta, tingkum ni waste sw mak khe, atuang graduate luai rap twmei ganv khou pu tuang course kumna ta ku da rap tw tuang the, atuang master tw ruina counselling psychology khou pursue sw da rap tw tuang the. Peyna thun ku e, kumna, right person at the right time twmei ta nim khang la taw nai nang taw sam ganv khou. Nkhang ge nai rapmei ganv khou nang pammei swna ni, former friend kumna guanglou e. Kumna kata ariulou khou rui nang khang chang laaloumei kum, nang ta ariulou khou rui students azu ni chang laalou bam he twmei ta ni, neihlana bam khou twmei ta ni kumna sa tawlou ni e. Taw phakmei lungc khou ni, personal ni bam nu e, professional ni bam nu e, best compliment nang laa tawloumei. Best compliment twna ni, ram mak ge tei tei, little twist swna ni. Surprisingly, apammei pui khapui a, school khat visit sw e ta. School khat visit swmei ganv khou, nangniw tuang panty khou thow kumhmei ta swni bo twna students pang khang, latrik tihi e ta. Tihimei ganv khou, few students, not a, students kasing gay ram mak ge. Kummei tiki, kamei students pang tuang ta collect sw dana po tiki, azanc ni mention sw lana some few students ni, I want to be, ata azanc hilouna, kamei kum bam ni e twna students pang kan sa ni hilou e ta. Ma apammei pui rui share sw tuang ni. Pu tei ni peyna, neihloumei khat the. Gay hak e, few ram khe one na loumei si. Gay hakmei tuang di he di, apammei pui rui khou share swlou dat puna ni. Peyna thun ku e. Mei ta ho, ta ho, let's spill some tea. Mei ta, how do you meet Sir Adau? Tina share la za kho. It's a long story twna ni, it's a very simple story twna ni. Some of our, kum sw nina friends just introduce, mei introduce swlou he, and then so we just, anei ha, a time kum sw nina again, when it, partnership tuang lam khou ni sw damei ganv khou. Ai rot sap tatna swmei pui rap mak ge, kummei tiki ai, huayney mak khou lwm tuang. Rot kalummei khou ai tuang, faith ho kum nai e na ning e. Kummei ganv khou atuang partnership khang ni kumna kalumna bammei tuang the, kalumna bammei ganv khou, somehow, somewhere, ai kumna mi ni ramei tuang settlement, atuang partnership khang dream swmei ni mak ge, kaganv kaina kumna mak ge. Makmei ganv khou, atuang husband ta tu khang hei ni, ariu rap twmei ganv khou, all that feeling gone. Kumlana, kum, someone just introduce, we just say hi, hello, and then I think things work it out. Kaina kai ha ge ni. Tan tin ha rama sw bam ma si. Right person at the right time tw dam kiu. Kumna khang hei twmei lum e. Kumna not so long khou, ani last year kumna interact swm ganv si na interest nai hak ram mak ani. Bam kam ta thay ma da khang engage dammei kum tu tei ni chu de he. Kumlana, nang tuang send off nungc ta, aniu ni kumna kazauh taw la he. Thank you ni invite lam khang ta. Kum ganv khou, apampui ni bam tuang ni church, new church na he. Anai a text sw da bam ya. Lat ram sa chui ni na kamei rui sa tuang. Lat ram sa chui ni king pian hak ge na kamei rui kum sa bam kha ni. Hei ru khou ta nai discuss bam ya nang tuang pri ra kai khou ta. Bisana right person go mak san ta ho, nang tuang singleness ta celebrate na bam khang na nang ra kalummei tei ni. Nsai pa ning pa thay makmei na ni, ta ni ning paloumei ta ni gay hakmei examples na ni laalou na bam ding e. Khou sa taw la ta nim tuang e. Nang tuang panty khou three influential swmei mansei ning tuang panty kasiamhloumei na ni nang khang special swmei mansei kathumh ta mention swna tina, reason ta ni ti tina tilou. Again, mi hei kum samei ganv khou specific swna individual swna, kata ho admire sw ra de hei twmei ta ho, again, mpeyna nai e mansei e ni. Kummei ganv khou ai rui quality ta swna admire sw tuang. A person with integrity, number one hei ai ruina admire swmei. Aniu just for a small thing ni, aniu ruina, if we say yes, I think, yes twmei ganv khou tei, yes khang dingmei kummei, ramh mak ge ti taw e, mpeyna samei ganv khou, aniu integrity maintain sw ngam makmei tuang challenges ni ariu de, kum sini integrity maintain swmei mansei ta thu kumna ai admire sw the. Kumlana, meic gaymei, meic simei, kumlana meic gaymei ta ni ai kumna admire swmei akhat e. Meic gaymei twmei akhat nai ni, mansei ganv khat ta nzianlou thaymei, kadanlou thaymei. Kumna meic gaymei nai rap de mansei a. Kumna ai kumna sa bammei tuang e. Aniu a, kum sa nina, si hak hak nga ni mansei tuang pari kan sa kum sumei ganv khou. Aya, gaymei tuang taanv, taanv pat ni sin taanv pa ngam mak bammei ganv khou, tisw khang simei tuang ta le, ta kaganv nai bam sw twmei tei ni. Kummei ganv khou, mansei integrity naimei ta ho ai admire sw he. Heipui thu integrity nai mak kata admire sw he twmei tuang ho ai taw individual swna mention sw khang thaymei ke kini. Kumna mansei aniu tuang relationship, social relationship ariumei ganv khou, person with integrity ai mpeyna respect sw e. Kumlana mansei meic gaymei twmei akhat nai ni. Kumna, simple swna meic gaymei ni kumna admire swmei khat the. Kumna ravchap tatmei ta ni kumna admire sw e. Mei pang, three person ram hei three quality ta ai sa de twmei. Mei ta ai thay he. Sir, vibe ni na rui ke sir adau ra di he twmei thay he kalam ho. Sa da nang tu send off kata, katuang integrity rui nang ta convince lou tuang e tang ta first of all ni. Ta ai ningtowmei nai he. Mpeyna thun ku he. Little to add little masala ni, tu khana ni, the reality. Kum de, atuang husband tuang lam pu tu share sw khang ram mak ge ke, very simple kamei. Anei ariumei ganv khou, kamei kum sa e, I don't have this, akhang sian dui ni mak ge, hei kummei mak ge twmei tuang, katuang reality, katuang truth sw hakmei ta, akhou kum direct kum share sw de kamei ni. Kumna sian dui tuang, tino pang, sian dui tini impress swmei ni nai bam khwan e, nang ho sian dui naimei, ram mak ge tu tia, status kauhmei, mei ram ni, ata ni kamei sakhwang swna ni samei lat khwan e, nang mi ta deserve sw bam khwan de, tiki ai ho mi ta khat si mak ge, so just take time to decide. Nang, just take time to decide. Kummei tiki akhou ho, ai ho ram khat na si mak ge twmei ta kamei kum direct kum sa de. Katuang honesty le, katuang integrity ta khwan the, ai admire sw liangmei ni, kai pu khwan e. Kum e. Mpeyna thun ku e. Kumna, gaanvmei kaguay, khatni gaanvmei na ramh khe ni twna kaguay ni, aniu admire sw ta ho, aniu ni kaniw khang ti, kaniw ni deserve sw e twna ning e ni, mei guayna kummei tuang quality gaymei ho, khat khat khou rui gaymei ta laalouna tat ku kho twmei ta kumna kariatlou ni he. Career counsellor ramh ge tu than nang bui profession khou bam ni kum bo? Could be teaching. Also could be, kalam ho, ai, students bang ta kumna interaction sw lana, kumna bammei, khang mpeyna, enjoy sw tuang. Kummei ganv khou counsellor rap mak bam khwan e, ti teaching khou ni bam bam nuh e. Okay. Kumna khat da ruina aniu taw students tuang lam khou career counselling khou ni ramh gay tha women domestic violence kum khou sa kan he. Kummei tiki students sa allow maimei tuang biak ta nai sa kan na ni, mi pu tuang opportunity la nuhmei a. Mi tiki taw class 12 luaimei bam nuh e, graduation luaimei bam nuh e, masters chumna luai khang kha kulouna taw confuse sw bammei azuh ni nai e. Master luaina hei taanv si ho kai taanv na khang twmei kummei azuh ni nai bam nuh e ni. Hei niw khang ni career counselling a relevant sw di a? Relevant sw de na ning e. Relevant sw de, kumna ramhmei nian thi ke twmei tuang khat si mak ge. Kumna samei ganv khou atuang MSc Counselling Psychology atuang classmate pang hei 50 years yatmei ni nai de. Aniu ramh khat thay ni sak nga swmei ganv khou career nang lak ke nang tuang master luai bam sini, nang khang nang tuang master luailoumei tuang subject khou ta nang tuang interest ramh mak bam khwan, nang tuang personality le matching sw mak bam khwan, nang tuang intelligence ke thu nai lana nang sw bam khwan de ki. Mi tun ta taanv swna, occupation swna tagut ra khang nang khang kung ma e tete, it's okay, nang tuang passion ta identify sw dat lana ne, nang tuang interest ta identify sw dat lana, nang tuang personality identify sw dat lana, nang tuang intelligence khou swsuimei tuang area ta identify sw dat lana career kumna tagut bam nuh de na ning e. Kumna nian ramei tuang ramh khatna si mak ge. Mpeyna thuanc ku he sa chui na salam ta ni. Kummei tha ho, nai tuang session rui khang swna nang tuang last message salou nimei nai bu ramhmei tha, hei tuang line khou thuk nga thay mak mu ra salou na gay ram nimei question thanlou tang makmei kummei nai tha share lou nuh e. Katina Pathfinder tuang lam khou ta kumna katina salou ni e, nang ni mention swlou kan he tiki. Thowkumhmei pang counselling ram the, career counselling ke tabui si cho twmei ta thayna ni bam kan the ke thay mak maimei pang. Oi, career counselling tamei ganv khou sindui involve sw puni ni twmei tuang katina doubts ni kan sa nai bam nuh e, kummei tiki atuang viewers pang khou ramh mak ge tete, nai tuang viewers pang khou ni ramh mak ge tete students in particular khou salou nimei ruina, nangniw rui any kind of confusion, career tuang relate swmei nai bam khwan ni thei. Ramh mak ge tete as a adolescence, mi tuang atuang problem, mi tuang problem hu nai e tiki, apui kanei apu khou share sw ni mak. Or ramh mak ge tete atuang azo khou share sw ni mak. Or ramh mak ge tete apammei khou share swloumei khou meic ram khou sa puni ni. Ai atuang problem hei romei ganv khou meic rammei atuang problem hei nuilou puni ni twmei thowkumhmei, kum sw nina heikumhmei tuang burden se nai bammei, nai bam khwan e tw tei Pathfinder Career Counselling Centre hei kumna visit swlou o twmei tei kumna salou ni e, kumlana, nangniw sindui involvement sw nimei tuang lam khou khat si lung gay khang mak ge twmei tei ni kumna salou ni e. Fee structure tuang tei ho gayna sa mak sini, but heikumhmei tuang genuine problem naimei pang ta centre hei freely visit sw o, khat sini without any charge ni lou ni tuang ramh mak ge ni. Kumna just, I'll be there. Kumna nangniw tuang problem ta katina sini khalou nuh e tete kumna khalou puni. Career confusion khou nai nang pu tini, any career confusion nai tei pu tuang confusion question ta kumna phungc a guang pu o, kummei tete, to the best of my knowledge ni, ai kumna khalou nuh, khalou ni e twmei ta nai tuang viewers khou kumna salou nimei tuang the. Kumna sindui involvement khang ta khatna si lung gaylou pu rio twmei ta. Kumna nangniw tuang problem hei guang a romei ganv khou confidentiality hei maintain swlou puni, kumlana without any judgmental attitude ni. Kumna ai nangniw ta judgment sw mak nga nangniw tuang problem ta ngammei kam khou kumna solve swlou ni e twmei ta kumna nai tuang viewers pang khou kumna salou nimei tuang the. Mpeyna gay hakmei tuang di he, ntuang pri kinglou nimei masei nai bammei gay hakmei tuang e. Mpeyna thuanc ku he sa chuina salou the, kumna nai tuang interaction ni gayna ta kailou he twmei lwm gay he. Luaimei khou swna sis ka compliment twna ni salou nimei na, nang tuang profession hei nang rap di he twmei ke, nang lui ra di he. Kumna first time anei riulam ta back in 2023 December di he, ai ningtow chui hak bam de. Kumna span taw, just few years de ki ni, kumna ariu rap khou ruina, kumna connection kum form sw rap twm ta. Kumna ntuang taw guang nimei ntuang client pang puni he, niw ni kum puni de twmei lwm gay e. Kumna understand sw hakmei tei ni, katuang katuang background bai bam sini kumlana nang sa patmei ganv khou kingloumei si conviction naimei ni, clarity nai hak nga sa paloumei ni, kummei tuang quality ta, nkhou gay hakmei quality naimei ta ni, tina kha kumna sa dalou nimei tuang he sa e kata chamei rana ni. Once again, kumna nang pu tuang program gaymei khou ta invite swloumei ta thuanc ku the, kumna platform gaymei ta invite swloumei ta kumna thuanc ku kaluailou dat nimei tuang the. Mpeyna thuanc ku the, guangloumei khatni kingloumei kaguayna ruina kahaw khou rui luaimei nganvna zauc chuina zauclou king chuina kingloumei ta thuanc ku the. Heina Rongmei kingloumei na Rongmei aniu kaina bam nuh e, aniu puipu bam nuh e, aniu ruprianmei bam nuh e, taw sa kai kanmei tuang laa kadaw chamei laalou tina gay nimei tuang nai khwan ni tei thu aniu ni taanv swna taanc pana aniu tuang society ta kasiamhmei hei meic guayna thau naina taanc gutna gaymei thiak khou kasiamhlou kho twna meic guayna khou kariatloumei tuang the. Meic guayna next episode khou ruina ariu tal khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.